Halo teman-teman, akhirnya kita berjumpa kembali. Kali ini kita akan unboxing mainan mobil pemadam kebakaran. Wow, keren. Gimana? Keren kan mobilnya teman-teman? Yuk kita buka dulu. Nah, ini dia mobil pemadam kebakarannya. Wow, bagus kan teman-teman? Ada tangga yang bisa naik turunnya. Ada tulisan pantang pulang sebelum padam juga teman-teman. Yuk kita simpan dulu. Selanjutnya kita akan unboxing mobil militer. Wow, keren sekali kan teman-teman mobil militernya, bisa menembakkan roket. Kita buka dulu. Nah, ini dia mobil militernya. Ada roketnya, bisa naik turun. Gimana, keren kan teman-teman? Kita simpan dulu. Selanjutnya ada mobil donor darah dari PMI Palang Merah Indonesia. Wow, keren kan teman-teman? Yuk kita buka. Nah, ini dia mobilnya teman-teman. Mobil donor darah Palang Merah Indonesia. Ayo donor darah, biar bisa menyelamatkan orang-orang yang sakit yang membutuhkan darah. Kita simpan dulu. Selanjutnya ada mobil polisi Amerika. Wow, gimana, keren kan? Kita buka dulu ya teman-teman. Nah, ini dia mobil polisi Amerikanya, warna hitam, dari Secret County. Mobilnya seperti mobil balap ya teman-teman. Untuk mengejar penjahat, kita simpan dulu. Ya, sepertinya sudah semua teman-teman. Sampai jumpa di video berikutnya.